Ndi nthawi ya nkhani, ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba, nayi mitu yake. NOCMA yatsimikiza zakupezeka kwa mafuta pomwe malita 1.9 miliyoni a petulo afika mdziko lino. Bungwe la International Labour Organization, ILO, lati chinsinsi pa nkhani zogwiritsana ntchito zoposa msinkhu wawo ndi vuto lalikulu polimbana ndi mchitidwewu. Unduna owona za madzi wati uli tcheru kuthana ndi kolera pomwe nyengo ya mvula ikubwera. Mu nkhani zina, nzika za dziko la Russia zikuganizidwa kuti zaphedwa mdziko la Sudan potsatira kuwomberedwa kwa ndege yawo. Tikhale limodzi, tili ndi izi ndi zina zambiri. Bungwe la National Oil Company of Malawi, NOCMA, latsimikizira Malawi kupezeka kwa mafuta a galimoto mdziko lino ponena kuti galimoto 44 zonyamula mafuta a petulo zomwe zanyamula malita 1.9 miliyoni zadutsa pa chipata cha Songwe m'boma la Karonga kuchokera mdziko la Tanzania. Mneneri wa bungweli, a Raymond Likambale, wati malita ena 1.6 miliyoni a petulo akadali mbali ya Tanzania kubwera mdziko lino pofuna kuchepetsa mavuto akusowa kwa mafuta a petulo mdziko lino. Christopher Sande ali ndi nkhani yonse. Kupezeka kwa mizere italiitali malo omwetseramo mafuta a galimoto kwakhala kukudandaulitsa anthu ambiri mdziko lino, koma pano bungwe la National Oil Company of Malawi, NOCMA, likupereka chiyembekezo. Mneneri wa bungweli, a Raymond Likambale, wati galimoto zonyamula mafuta 44 zomwe zanyamula malita 1.9 miliyoni zadutsa kale chipata cha Songwe m'boma la Karonga kuchokera mdziko la Tanzania. A Likambale ati malita ena 1.6 miliyoni a petulo ali mbali ya Tanzania kubwera mdziko lino pofuna kuchepetsa mavuto omwe alipowa. Lero lino tikukamba pano, matraki okwanira 44 alowa kale pa Songwe border amene wawa anyamula malita a petrol okwana 1.9 million. Komanso pali matraki ena amene ali side ya Tanzania amene nawonso azibwera posachedwa pa, adutsa border imeneyo lero, amene onso anyamula 1.6 million liters ya petrol. Ndiye tikuyesetsa ndithu kuti mafuta amene apezeke mdziko muno. Galimoto zina zonyamula mafutawa kuti zikhalanso zikunyamuka ku Beira mdziko la Mozambiki kubweretsa mafuta kuno kwathu. Pakadali pano malita ena 2 miliyoni a dizilo afika kumalo amatindi kudzera pa njanji. Njanjinso nayo ikubweretsanso mafuta. Ndichifukwa muona kuti kumbuyo kwangaku mwaona sitima imeneyi imene yabweretsanso mafuta okwanira 2 million kuchoka ku Nakala ku Mozambique. Mafuta amenewa ena mawagon 15 akhala kupita ku Lilongwe, koma masiku akubwerawa tikhala tikuonanso mawagon enanso okwanira 23 akubweranso kubweretsanso diesel. Akakhala ngati petrol, ndimene tikukambiramo kuti matraki nawo akupitirizabe kubweretsa mafuta mdziko muno. Komabe anthu ena akuti nkoyenera kuti boma likhazikitse njira zokhazikika zothetsera mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto mdziko lino kuti bizinesi za anthu zisamasokonekere. M'malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Bungwe la International Labour Organization, ILO, ladandaula kuti chinsinsi pa nkhani zogwiritsana ntchito zoposa msinkhu wawo mdziko lino ndi vuto lalikulu polimbana ndi mchitidwewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, a Minoru Okasawa, wanena izi Lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe pamapeto a ndondomeko ya zaka 5 yothana ndi mchitidwewu mu Africa yotchedwa Excel Africa. Sibongile Ziyambo ali ndi nkhani yonse. Dziko la Malawi ndi dziko lachiwiri lalikulu lomwe limalima kwambiri tiyi komanso khofi muno mu Africa. Nchifukwa chake nkhani zogwiritsa ntchito ana ntchito zoposa msinkhu wawo zikuchulukira, ndipo izi zimachititsa kuti ana achichepere adzilembedwa ntchito m'minda ikuluyi. Lucia Rafael Custom ni mmodzi mwa ana amene anapulumutsidwa ku mchitidwewu, ndipo ayamikira bungwe la ILO populumutsa ana ochuluka ku mchitidwewu oyipawu. Polankhula ndi Zodiak ku Lilongwe Lachiwiri, kazembe wa bungwe la ILO, a Minoru Okasawa, anati chinsinsi cha nkhani za nkhanizi mdziko lino zimachititsa kuti ana ochuluka asalandire thandizo loyenera, apite kuzunzika m'minda ikuluikulu. The project has been supporting national Vuto lalikulu lomwe taliona ndiloti mdziko muno muli chinsinsi chachikulu pokhudzana ndi nkhani za nkhanza kwa ana achichepere m'minda, ndipo izi zikuchititsa kuti zina ndi zina zisamayende bwino. Koma pano tikuchita chilichonse chotheka kuti ana ochuluka atetezeke. Ndondomekoyi yathandiza kwambiri. Wachiwiri kwa mkulu wa komishona woona za anthu apantchito, Awafwire Msukwa, anati boma palokha silingakwanitse kuthana ndi mchitidwe woyipawu. Mpofunika kuti anthu komanso mabungwe atengepo gawo polimbana ndi mchitidwe wogwiritsa ntchito ana ntchito zoposa msinkhu wawo m'minda ikuluikulu monga ya tiyi kapenanso ya khofi mdziko lino. Madera amene malimidwa tiyi ndi khofi kwachitika ntchito yotamandika. Chifukwa project imayang'ana kuti kodi mavuto akuchokera pati kuti ana ang'onoang'ono azilembedwa ntchito kapena kugwiritsidwa ntchito. Pakadali pano, mkulu wa bungwe la alimi ati mdziko muno, Atonda Chinangwa, anati ntchito ya zaka 5yi yabweretsa kusintha kwakukulu m'madera ochuluka a ulimi wa tiyi komanso khofi. Project imeneyo pali zinthu zingapo imene zachitika. Project imeneyo yatithandiza kuti tiphunzitse alimi athu ndi ogwira ntchito athu zakuipa kapena kuopsa kogwiritsidwa ntchito ana. Chimodzi mwa icho choti mukagwiritsa ntchito ana munjira inonse, amandoti ana amene mwaphera sokolo chifukwa satha kuphunzira kapena kuyika nthawi yawo pa maphunziro awo. Minda ya tiyi komanso khofi ndiomwe mchitidwe wozunza ana m'minda powagwiritsa ntchito zoposa msinkhu wawo inachulukira kwambiri m'mayiko amu Africa, kuphatikizaponso mdziko lino la Malawi. Ndondomeko ya Excel Africa inakhazikitsidwa m'mayiko a Malawi, Uganda, Mali, Egypt, Cote d'Ivoire komanso Nigeria ndi cholinga chofuna kuthana ndi mchitidwe wogwiritsa ntchito ana ntchito zoposa msinkhu wawo minda ya tiyi komanso khofi. Malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Sibongere Ziyambo. Banki yaikulu pa dziko lonse, World Bank, yati mayiko mu Africa akufuna achilimike mzaka 5 zikudzazi kumanga sukulu zochuluka ndi kusula aphunzitsi owonjezera kuti akwaniritse mfundo yachitukuko yopereka maphunziro wa aliyense pofika 2030. Banki mu kafukufuku waposachedwa yati mayikowa akufunika kumanga zipinda zophunzirira zatsopano 9 million ndi kulemba ntchito aphunzitsi atsopano 11 million pofika 2030. Zulekana Nguwo ali ndi nkhani yonse. Akatswiri a zamaphunzirowa ati mavuto omwe ali mu nthambi ya maphunziro ndochuluka, zomwe zikupititsa pansi maphunziro mdziko lino. Katswiri wa zamaphunziro a Benedicto Kondowe wati dziko la Malawi silikuchilimika pa ntchito yothana ndi mavuto omwe ali mu nthambi ya maphunziro, choncho boma likuyenera kuchilimika pa ntchitoyi kuti aliyense alandire maphunziro apamwamba. Masukulu ambiri ali ndi makalasi amene akuphunzira pansi pa mtengo, ali ndi makalasi amene ana akuphunzira pa dzuwa. Mvula ikayamba, makalasi amene osachitika, kutanthauza kuti pa sukulu paja amatha kusankha kuti kodi makalasi ofunikira ndi ati. Ndiye simunganene kuti kukwaniritsa maphunziro a wina aliyense mu environment imene tikukambira nayi ndi zosatheka. Katswiri wina a Wesley Mwambakulu wati boma likuyenera kukhazikitsa ndondomeko zothandiza kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno, monga kugwira ntchito ndi mabungwe omwe si aboma. Maphunziro asakhale ngati akuperekedwa pa standard level. Ndiye ndondomeko zimenezo zikuyenera kuti ngati dziko tiziyang'ane komanso tithandizire nena kuti maphunziro apite patsogolo. Kupita chitsogolo zaka 6 zimene zasala, kuonetsetsa nena kuti mwina zina tikhoza kuzikwaniritsa, zimene zikhoza kukhala kuti takanika ndi kuti tione, tiyikemo ndondomeko zimene zikhoza kuthandizira kuti kodi zafikire pa mlingo umene a World Bank akufuna, tipange njira zake ziti. Mneneri mu unduna za maphunziro a Mphatso Nkuonera wati undunawo uwunikira zomwe akatswiriwa anena. Ganizo amenewo tawamva, tawalandira. Ngati unduna uwunikira bwinobwino kuona kuti tingachitepo chiyani. Padakali pano maganizo amenewo tawalandira. Mfundo ya chitukuko yachinayi imamema mayiko kuti apereke maphunziro apamwamba komanso ofanana kwa aliyense. Zuleka Nanguwo, Zodiak, Lilongwe. Mmodzi mwa omwe akufuna mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM, a Newton Kambala, wabwerenza kufunsa boma kuti likhazikitse komiti yapadera yofufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Saulos Chilima, ndi anthu ena 8 m'nkhalango ya Chikangawa. Akambala, omwe pamodzi ndi anthu ena achipanichi dzulo anapita pamalo pomwe panachitika ngoziyi, atawugwirizana ndi zomwe bungwe la CDEDI likukonza zochita zionetsero zokakamitsa boma kuti likhazikitse komiti yapaderayi. Akambala kufotokoza. Ife panopo tikuyenda chifukwa ngati UTM mwezi wa mawa tili ndi convention, ndiye tikuzungulira dziko lonse kuti tikumane ndi ma delegates amene adzapita ku convention. Ndiye tinali ku Mzuzu ndi kuKaronga. Pobwerera tinaganiza kuti titengerepo mwayi kuti tidzere kuThungwa, ku site kumene kunachitikira ngozi, kuti tikadzionere tokha kuti malo anali otani, pomaganiza kuti mwina tikatero mitima yathu ikhoza kumvako bwino. Koma mwachisoni, kuona malowo just nangotipangisanso kuti tonse tikhale ndi chisoni chopambana. Kuzungulira pa site ipo panali pa mtima, tonse tinagwidwa ndi chisoni chambiri, nangopezeka kuti tonse tayambanso kulira ngati tsiku la maliro. Mukufunitsitsa kuti nanunso mwina mukupanga endorse pa Chingerezi kuti ma demo amene akukonza a CDEDI mukugwirizana nawo olimbikitsa kuti pakhale kafukufuku wapadera pa chenicheni chomwe chinachitika pa ngozi imeneyi? Ifeyo a CDEDI ndi magulu ena amene akukonza za ma demo, poona kutalika nthawi kuti commission of inquiry ichitike, tikuona kuti Tikugwirizana nawo amene akonza kuti kukhale ma demonstrations, ndipo ineyo mwini ngati sipakhala choletsa ndikakhala nawo ku mademo amenewo, chifukwa ndikuona ngati sitikuchita chilungamo kufika mpaka na mkazi wa malemu kupempha kuti zimene zichitike, pomwe boma limene lochita zimenezi kalekale. Mwinanso akanayenera kuchita announce maliro aja asanayikidwe kuti pakhala commission of inquiry imene ikhoza kukhala yovomerezedwa ndi anthu tonse, commission of inquiry imene ikhoza kukhala yotayikamo anthu ambiri ochokera madera osiyanasiyana, komanso ikhale commission of inquiry yokhala ndi anthu odziwa zinthu achilungamo. Anthu omwe ali ndi masheya ku kampani ya Airtel Malawi ati ndi okhumudwa ndi mgwirizano omwe kampani yawo inalowa ndi kampani ya Heroes Towers, yomwe omwe uli mugawo lina mu ndalama zakunja zama American dollars. Mmodzi mwa omwe ali ndi masheya ku kampani, Dr Brian Kampanje, wapempha omwe akuyendetsa kampani kuti akambiranenso za mgwirizanowu ndi Heroes, cholinga choti nawo azipeza phindu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tikumanenso posachedwa apa zikatha izi. Nayi nkhata ya maluwa. Zikafikatu ngati pamenepa, mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiling Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiling Contractors, iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba nambala imeneyi muyankhulana ndi Mr Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Zikuganizidwa nzika za Russia zikuganizidwa kuti zaphedwa mdziko la Sudan potsatira kuwomberedwa kwa ndege yawo. Tipitirire ndi nkhanizi. Unduna oona zamadzi wati uli tcheru ndipo wayika ndondomeko zothandiza kupewa kolera pomwe nyengo ya mvula ikubwera. Mlembi wamkulu ku undunawu, a Elias Chimulambe, ndiye amalankhula izi pomwe bungwe la Good Neighbors limapereka thandizo la mankhwala a chlorine la ndalama zoposa 700 million kwacha ku undunawu. A Chimulambe ati undunawu uli tcheru m'maboma 15 momwe kolera amavuta. Iwo akufotokoza. Lero talandira chithandizo chochokera ku Good Neighbors. Good Neighbors ndi mmodzi mwa mapartners athu ku Ministry of Water and Sanitation amene akugwira ntchito ku Kasungu, Mchinji ndi ku Lilongwe rural. Ndiye leroli anabweretsa chitimati chlorine, koma chlorine wake wa matablet osavuta kugwiritsa ntchito. Ndiyeno thandizo limeneli lithandiza kwambiri, makamaka pa nkhani yoteteza kuti tisakhalenso ndi kolera chaka chino. Komanso chachikulu kwambiri chikuti anthu akhale ndi madzi abwino, madzi aukhondo. Mudzione kuti cholinga cha boma ndichonena kuti tizikhala ndi madzi aukhondo, anthu akhale ndi access ya madzi aukhondo. And target yathu mukudziwa bwinobwino kuti paja pa development agenda yathu ya 2063, the first year implementation plan ija, ndionera kuti by 2030 aliyense akhale ndi access ya madzi aukhondo. Ndiye zina mwa zimene tikuchita ndizokuti ma partners athu ngati Good Neighbors akubwera kumatithandiza ndi zinthu ngati ma chemicals oti zipangira treat madzi, komanso akukumbanso mijigo m'midzimo. Posachedwa pakumba kale 115 boreholes madera amene ndatchulaja, ku Kasungu, Lilongwe ndi ku Mchinji. Ndiye izizi ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti zithandize kwambiri effort imene boma likukhazikitsazo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Good Neighbors, a Aubrey Gunda, wati bungwe lawo ndi lodzipereka kuthandiza kuthana ndi matenda omwe amadza kamba kakusowa kwa madzi aukhondo. Bungwe la Good Neighbors limagwira ntchito ku zigawo zosiyanasiyana, komanso limodzi mwa iwo ndiye zakhudzana za madzi. Ndiye kuona kuti gawo lina limene limenera kugwira ntchito ngati bungwe lothandiza ndi boma, komanso kuona zimene zimachitika mu bomamo, Good Neighbors linalingalira kuti lithandizireko kumbali ya kuteteza madzi amene anthu amamwa kudera kwathuku, chifukwa chonena kuti pamakhala matenda osiyanasiyana amene amadza kamba koma madzi osatetezeka, makamaka monga ngati kolera. Good Neighbors imachita zinthu zosiyanasiyana. Kwamba imakumba mijigo. Pakali pano takumbako mijigo yokwanira 115 kumadera kwathu. Takumbakonso mijigo ina yochita lopa. Komanso kupatula kokumba mijigoko, tikapeka mankhwalawo, timaneranso kuti tipange maphunziro a komiti imene imayang'anira mjigo kuti ukhale osamalika. Ndiye Good Neighbors ikakumba mijigo, imapangitsa maphunziro a makomitiwo kuti ayambe kugwira ntchito kuti mijigo ija ikhazikike. Aponso timalumikizitsana nawo kuti akhale ndi mgwirizano ndi amekaniki amene timati timatha area mechanic, ncholinga choti mijigo yathu ija ikhale yokhazikika. Uko kuno mbali ya madzi. Komanso timagwiranso ntchito kumbali ya ukhondo, imene tima ukhondo timagwira kudera komanso pa sukulu, powapangitsa kudera kwathu kuja kuti azichita mchitidwe wa ukhondo. Bungwe la Water Users Association ku Lilongwe lalimbikitsa andale kupewa kupanga ziganizo zolakwika pomakumba ndi kupatsa anthu madzi a mzitsime ndi mijigo, ponena kuti ndi chiopsezo pomwe nthenda ya kolera yafika m'madera ena. Wapampando wa bungweli, Amara Kumbweza Banda, wanena izi pa msonkhano waukulu wa bungwe la Tsabango Water Users, komwe wati zitsime ndi zoyipa, maka ku Area 24 ndi madera ozungulira komwe kuli mtaya. Tindi ripoti lomwe walemba Western Guta. Wapampando wa bungwe la Water Users Association, Amara Kumbweza Banda, wati akuyesetsa kuti anthu ambiri azimwa madzi aukhondo, koma atsogoleri ena amakhala ndi zolinga zosiyana zomwe zimasemphana ndi kupereka madzi aukhondo kwa anthu. Mtaya uja wakhala umenejo zaka zambiri, kusonyeza kuti madzi ena ndi ena amutaya muja analowa pansi. Kuti mutenge madzi amene amatungidwa mzitsime, amakhalabe ndi timatombolombo, kusonyeza kuti madzi aja sabwino. Koma zitsime zimenezi kwambiri zikukumbidwanso ndi azitsogoleri athu. Ndefe chimene tikupanga ndikukambirana nawo azitsogoleri athu kuti madzi awo asabwino, mwina atasuntha zitsime zija kuti zipite kumadera kwambiri akumidzi. Mkulu wa zoni yakumwera mu mzinda wa Lilongwe ku Lilongwe Water Board, Dani Kafuka, wati akugwira ntchito ndi magulu osiyanasiyana kuti zitsime ndi mijigo zilekeke pamadera a mtawuni omwe chiwerengero cha anthu nchokwera ndipo zitsime ndi mijigo zingakhale ndi madzi osasamalika. Pano pamene tikufikitsa madzi athu, tikukhala pasi ndi azathuwo ngati makhansala, kukhala pasi tikukambirana nawo kunena kuti macustomers athu, kapena tinene kuti nzika za mumzinda wa Lilongwe, tizipatse madzi kudzera madzi a Water Board amene amakhala aukhondo, komanso ndikuti akatero akhala kuti apewa matenda osiyanasiyana. Mmodzi mwa anthu a mdera la Chance Kamanga wati nzosamveka kuti ophunzira, mwachitsanzo, azimwa madzi aukhondo ku sukulu, koma akapita ku nyumba azikamwanso madzi osasamalika. Motero atsogoleri ayenera kuwunikanso zokhumba zawo. Monga tonse tikudziwa kuti madzi ndi moyo, ngakhale azandale nawonso amafuna anthu omwewo. Sono ngati chitukuko chikubwera, iwo akubweresapo zina, kumene kumakhala kulakwisa. Malingana ndi bungwe la Water Users Association, makiyosiki omwe akuyika madera osiyanasiyana achepetsa mavuto amadzi, maka pakati pa magulu a anthu ochepekedwa omwe m'mbuyomu amagwiritsa ntchito madzi osasamalika. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Dziko la Ireland layamikira ntchito za mtukula pakhomo zomwe boma la Malawi likugwira, ponena kuti zili ndi kuthekera kotukula miyoyo ya anthu pachuma. Kazembe watsopano la dzikolo kuno ku Malawi, a Kate Brady, wanena izi lero atapereka kalata za ukazembe kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Lazarus Chakwera, ku nyumba ya President ya Kamuzu ku Lilongwe. Tindi ripoti lomwe walemba Franklin Mtambalika. Kazembe watsopano wa dziko la Ireland kuno ku Malawi, a Kate Brady, wati dziko lake lili ndi mbiri yabwino pa ntchito zotukula anthu ovutika monga mtukula pakhomo, chifukwa limakhulupirira kuti ndi njira yokhayo yomwe imabweretsa kusintha pachuma kwa anthu a madera akumidzi. A Brady ati ngakhale si anthu onse omwe amatukuka pachuma, koma ntchito zawo zimabweretsa kusintha m'magawo osiyanasiyana. Ndi chimwemwe kwambiri kuti lero ndapereka chikalata changa chochokera kwa a President aku Ireland kunditchula ine kazembe. Ndipo ndikuthokoza kwambiri a President mdziko la Malawi, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Maiko a Malawi ndi Ireland ali ndi mgwirizano wopambana. Ndikukhulupirira kuti mgwirizano uwu upitirira. Iwo ayankhula izi Lachiwiri atapereka kalata za ukazembe kwa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ku nyumba yachifumu ya Kamuzu. Mmawu ake, mlembi wamkulu mu ofesi ya President ndi nduna a Colleen Zamba wati President Chakwera amatenga dziko la Ireland ngati bwenzi lenileni pa chitukuko. Azamba ati izi zikutsatira thandizo la mnanu lomwe dzikoli lakhala likupereka ku dziko la Malawi kuti lithandizire anthu omwe akhala akusowa mtengo wogwira chifukwa cha mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo, mwa zina. Iwowa ali mu zinthu izi za nyengo, monga Malawi yakhala ikudutsamo nkhani za mphepo za mkuntho zowononga komanso chakudya, ndiye mu zinthu zosiyanasiyana zimenezi, kuphatikizirapo ndi ena amayiko ena, akugwira nawo limodzi kuthandizira pa dziko la Malawi. Dziko la Ireland lakweza a Brady pa udindowu kuchoka pa wachiwiri kwa kazembe, ndipo alowa m'malo mwa a Seamus O'Grady omwe akhala akutumikira dzikoli kuno ku Malawi ngati kazembe kuchokera mchaka cha 2021. Munkhani zina, akuluakulu a ofesi ya kazembe wa dziko la Russia mdziko la Sudan ati akufufuza malipoti okhudza kuwomberedwa kwa ndege yonyamula katundu yomwe munali nzika za ku Russia mdera la Darfur. Mderali muli nkhondo yapachiweniweni yokhudza magulu a asilikali ankhondo, ndipo malinga ndi malipoti ochokera kwa akuluakulu a gulu la asilikali ankhondo, ndegeyo yomwe anayipanga mdziko la Russia inali pa ulendo wokatula katundu ndi mankhwala kwa asilikali omwe ali mu mzinda wa El Fasher. Lolemba, gulu la asilikali ankhondo la Rapid Support Forces linati linagwetsa ndege yomwe amayendetsa asilikali a gulu la nkhondo la dziko la Egypt poyiganizira kuti imawombera anthu wamba. Akuluakulu a dziko la Egypt atsutsa kuti akhala akupereka zida za nkhondo ku dziko la Sudan pomwe kwakhala kuli mpungwepungwe kwa miyezi 18. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto kwa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. NOCMA yatsimikiza za kupezeka kwa mafuta pomwe malita 1.9 miliyoni a petulo afika mdziko lino. Bungwe la International Labour Organization, ILO, lati chinsinsi pa nkhani zogwiritsa ntchito ana zoposa msinkhu wawo ndi vuto lalikulu polimbana ndi mchitidwewu. Unduna owona za madzi wati uli tcheru kuthana ndi kolera pomwe nyengo ya mvula ikubwera. Munkhani zina, nzika za dziko la Russia zikuganizidwa kuti zaphedwa mdziko la Sudan potsatira kuwomberedwa kwa ndege yawo. Pezani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Muna ndine Robert Kaluwa. Mwangoma nonse. Bungwe la Chewa Heritage Foundation, CHEFO.